Bible Quiz, 5 questions and answers. Mainaba re·bachima jong? Pamong, angade Isolni kattarangko nang·o sing·e ra·na re·bachim, aganchakna man·genma? Am, sing·boda. Maiko sing·naka sing·aibo. Angni uiakode anga aganchakna man·aigen. Anga basako Jisuko. Maina Jisu agana, ra·chakani salo anga nang·ko knaaha aro jokatani salo nang·ko dakchakaha. Nibo da·o ra·chakani sal, nibo da·o jokatani sal. 2 Korinti odhai 6 pod 2-o indake agana. Tangmitingon jokataniko man·aha ine uina man·ama? Oe, tangmitingon jokatako man·aha. Iarangko anga na·simangna chong·motan Isolni Depanteni bimungo bebe ra·giparangna seaha. Maikai na·simang jringjrotni janggiko man·aha ine uina man·gen. Anga Jisuko ra·chake maikai una ka·sagen? Jisu agana Sastro Mati odhai 22 pod 37-o, nang·ni pilak ka·tongchi aro nang·ni pilak janggichi aro nang·ni pilak gisikchi nang·ni Gitel Isolna ka·sabo. Jisu angni papko watna amkugenma? An·ching an·tangtang pap tangtangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna aro pilak torome ong·gijanirangoniko rongtalatna bebegipa aro toromegipa ong·a, ine Sastro 1 Johan odhai 1 pod 9-o agana. Indide anga salgiko man·aigenokma? Angko Gitel, Gitel ingipa salgini songnoko napna man·gen ia ong·ja. Indiba salgio donggipa ang Pani namnikako dakgipasa ine Matini sea nama katta odhai 7 pod 21-o agana. De mitelbea pamong nang·ni angni sing·anirangko aganchake on·anina. Basakoba re·bae sing·piltaianiko dakna, iakosan anga da·ode sing·e ra·aia. De, de. Mitela pamong. Am, de ong·aiaba jong. Indaken uigijako sing·e ra·na nanga. Maina an·chingni uigijako sing·e ra·na kratcha·ani ong·ja, maina kratcha·anira namgijagipa ramaona dilangani ba janggitangko gimatani ong·a. Unigimin uigijanikode sing·e ra·aibone jong. De mitela, de, de, indakodemo.